Eesti keele seletavas sõnaraamatus on umbes 150 000 sõna. Võrreldes sellega, et iga inimene kasutab ligikaudu 20 kuni 30 000 sõna, on see arv väga suur. Ometi lisame igal aastal sõnaraamatusse sadu, isegi tuhandeid uusi sõnu. Mis sõnad need on ja kust nad tulevad? Maailm meie ümber muutub ja sõnavara ühes sellega. Uued teadmised, ideed ja leiutised vajavad uusi sõnu, et end tutvustada ja arusaadavaks teha. Muutub ka meie igapäeva elu. Muutuvad toitumiskombed, hobid ja elukutsed, kogu elustiil. Alles hiljaaegu polnud me midagi kuulnud netipulgast või viipekaardist. Me ei teadnud, kuidas maitseb orsotto, flamm või juustupäts. Meil polnud aimugi, et meie aasade lendab ringi lõunakõrsik. Me ei teadnud, kes on veebipolitseinik. Paljud sõnad, mis 100 aastat tagasi olid täiesti uued või koguni tundmatud ning mida Johannes Aavikul tuli rahvale seletada ja õpetada, on tänapäeval meie igapäevases kasutuses. Sellised sõnad on näiteks teesklema, sünge ja istmik. 100 aastat tagasi muretses Johannes Aavik ka see üle, et paljud täielised eestipärased sõnad on tuttavad üksnes tumedalt ebamääraselt. Iseäranis jäävad vaeslapse ossa rahvakeelsed ja maaelusõnad, kuna rahvas maaelust võõrdub. Nõnda juhtub, et lugedes Tammsaare Tõde ja õigust ei saa me enam aru, mida mehed õigupoolest tegema lähevad, kui lehma soost välja aitamiseks võtavad kaasa pässi ja räksi ja tüki õlgi, kuna hiljaaegu oli sool veel kirs all. Me võime aimata, aga mida nad tegelikult tegid? Mehed tegid tuld, et soojendada soost päästetud lehma kangeks külmanud jalgu. Tänapäeval võib sama hämming meid väga hõlpsasti tabada infotehnoloogia valdkonnas. Eesti Keele Instituudi uute sõnade kogus on üle 12 000 sõna. Neid sirvides võib kokku panna lause. Botid kutsuvad küberhügieeni häkatonile. Taas peame kukalt kratsima. Kes kutsub, kuhu ja kas mina peaksin ka minema? Kui botid on mängus, siis on ilmselt tegemist vale teatega. Botid on robotid, väikesed programmid, kes veebis rämpsu levitavad. Küberhügieen ehk oma elektrooniliste seadmete kaitsmine on tänapäeval juba nagu hambapesu, ilma milleta ükski inimene hakkama ei saa. Hackathon on aga mitmepäevane programmeerimise maraton, mille käigus valmib mõne vajaliku programmi prototüüp. Uued ajad, uued sõnad.